Begini kalau akan dipanggil tuh, dipanggil. Kemudian Nasriyah, Ibu Nasriyah. Ke Ananda Akila. Akila. Kalau melakukan sunnah-sunnah adzan dapat nilai plus ini. Di antara sunnah adzan banyak. Udah tahu kan sebenarnya. Pakai itu pakai tangan kanan begini. Terus ketika hayy ala ini menoleh ke kanan ini. Itu. Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Baiklah. Coba ayo baca bismillah dulu. Auzu dulu, ta'awuznya gimana? Ta'awudnya. A'udzu billahi. Tangannya gimana tangannya? Iya, surat Sadaqallah. Gimana? Ada lagi nggak suratnya? Oke, udah terserah juga nggak apa-apa. Ada lagi nggak? Apa lagi? Ada lagi nggak? Al-Fatihah.
Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Satu, ya satu. Apa? Baca. Baca. Surat At-Takasur. At-tajutu min qawli kana sawfa ta'lamu summa kana sawfa ta'lamu Kalla law ta'lamu. ta'lamuna ilmal latarawunna jahim summa tus'aluna Summa ta'uduna. Tum'abiduna ma'abud. wala ana abidum ma abatum wala antum abidum ma abud dinukum waliyadin. Yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Malikin nas. Ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Oke, yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Fasholli li rabbika wanhar. Inna khasya min akawal abtar. Inna syani'aka. Akawal abtar. Ulangi. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka. Surat An-Nahl. Shadaqallahul azim. Musolli allazi at'amahum Alladzina hum allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un. yamna'una ma'un Ulangi. Alladzina hum yura'un. Alladzina hum yura'un. yamna'una ma'un. Satu lagi. Siap ya. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Shadaqallahul azim. Oke. Dulu dan orang juga supaya tahu, kami atas nama juri dan panitia menilai 1 dari kekuatan hafalan, yang kedua makhorijul huruf dan juga tahsin Al-Qur'annya, meskipun masih kecil-kecil tapi itu kami nilai. Kenapa? Supaya lebih objektif di dalam penilaian. Jadi enggak langsung 1, 2, 3, ada penilaiannya dulu. Itu untuk kategori penilaian hafalan ayat-ayat pendek. Juara 3 lomba baca hafalan ayat Al-Quran diberikan kepada Adinda Syafiq. Tepuk kaki, tepuk tangan. Alhamdulillah. Hadiahnya diambil di saudara Syafiq. Ayo berdiri Syafiqnya, berdiri. Syafiq. Nah ini untuk juara 3. Lihat kamera dulu, foto dulu. Betul. Oke. Senyum. Salim. Sekarang berarti juara berapa? Yang kedua. Lomba hafalan surat pendek jatuh pada Adinda Mu'an apa Mu'an? Ayo maju ke depan, Mu'an. Maju. Tuh di sana. Sedang dekat. Surat pendek. Lomba hafal. Ini apa itu? Ayo kasih. Ustaz Aika. Foto dulu. Uang tunai sebesar. Jangan lihat isinya, lihat amplopnya aja. Juara 1 lomba hafalan
Siapa? Satu yang ini di sana mereka ya. Juara 1 lomba hafalan ayat pendek. Nah, jatuh kepada Adin dan Eka. Foto dulu. Saling. Ah, itu lihat ke sana. Oke. Diraih oleh Khalifah Rama. Tidak ada nanti bisa jamin saya nanti. Naufal AC22. Tiga lombanya diraih oleh Fatih DC 3. Berdasarkan kemudian variasi warna sama gradasi warna. Untuk yang nomor juara 3 atas nama Cassandra dari JB11. Yang juara 2 atas nama Radin GB21. Temannya udah sunat belum? Iya, Pak. Makasih ya. Cepat sembuh ya. Alhamdulillah bagus ya. Terima kasih buat panitianya udah ngasih kesempatan buat ada sunatan massal di sini. Mudah-mudahan bisa dilanjutin kegiatan-kegiatan seperti ini.